Ihi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, s lebɣi Ṛebbi ay d-nusa i wakken ad nkemmel tikli lwaḥid di tafat n Lmasiḥ. Ihi, ad ken-id-smektiɣ belli Sidi Ṛebbi ur aɣ-yeǧǧi ara i wakken ad neḥṣel di ddunit. Yeẓra yefka-aɣ-d ɣer ddunit, ddunit d amḍiq n ṭṭlam, ddunit deg-s lweḥc, ddunit deg-s lxuf. Meɛna, s wawal-is, yerra-yaɣ-d lehna ɣer wulawen. Ihi, ad kemmleɣ di leqraya n wass-a ay d-nhegga di tebrat-agi n dayem, di tebrat-agi n lewḥi ay d-izegren leqrun d leqrun, telḥeq-d ass-a armi d ɣur-neɣ. Ihi, ad nkemmel di leqraya yura, ad ɛiwdeɣ am wakken ay d-nesla, ad nernu fell-as ttfaṣil ass-a di nnuba-agi. Ihi, yenna degmi di lewqat iɛeddan, deg waṭas n leḥwal, deg waṭas n tikwal, Ṛebbi ihḍer-aɣ-d s yimi n lanbeyya iqedsen, meɛna di lewqat-agi ineggura, Ṛebbi ihḍer-aɣ-d s Mmi-s. Dagi ikemmel yenna, anwa i d Mmi-s? Yenna, win akken iwumi yefka lweṛt, yewṛet di kul lḥaǧa. Twalaḍ? Mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen yewṛet di kul lḥaǧa yesɛa baba-s. Dagi merra ay tella tafat n ttebcira i ilaq ad tt-nefhem, a leḥbab-nneɣ. Mmi-s-agi n Sidi Ṛebbi, aṭas ur t-nefhim ara. Aṭas i yeqqaren amek i yezmer lḥal ad yili wakka. Mi ara d-nini amek i yezmer lḥal ad yili wakka, ilaq ad nini daɣen amek i yezmer lḥal ad nini Ṛebbi ur yezmir ara ad ixdem kra. Sidi Ṛebbi yezmer i kullec. Acuɣer i aɣ-d-iceggeɛ Mmi-s? I wakken ad aɣ-d-ihder s Mmi-s abrid-agi. Mmi-s n Sidi Ṛebbi, ilaq ad t-nefhem belli d aẓeṭṭa n lmaḥibba yellan gar baba-s d mmi-s. D tagi ay d ssebba imi i s-isemma deg wawal-is Mmi-s. D aẓeṭṭa n lmaḥibba. S Lmasiḥ Sidna Ɛisa yellan d Mmi-s ay nefhem, nessen Sidi Ṛebbi ɛlayen d acu ay d netta. Mačči d lexyal igenni, mačči d win i aɣ-iǧǧan weḥd-neɣ, meɛna d win yebɣan ad ixdem tawacult, ad yesɛu tawacult. D win yebɣan ad yesɛu dderya. Sidi Ṛebbi yesɛa dderya, neqqar akka dderya n Sidi Ṛebbi. Ihi mi ara nwali akken ad nefhem mliḥ ttebcira n Ṛebbi, ad naf mačči siwa yiwen n mmi-s kan i yesɛa, aṭas i yesɛa n warraw-is. Daymi i as-nessawal Baba Ṛebbi. Amek i yura deg wawal n Sidna Ɛisa? Yura kra n wid i t-iqeblen, kra n wid yumnen s Sidna Ɛisa, yettunefk-asen tezmert, uɣalen d dderya n Ṛebbi. Twalaḍ? Yefka-d Sidna Ɛisa, ihḍer-aɣ-d akken ad nefhem. U yerna awal-agi s yiman-is d netta ay d Lmasiḥ, am wakken yura deg wawal-is. Wagi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ilaq ad t-nesɛu d lfayda deg wul-nneɣ. Sidi Ṛebbi ihḍer-aɣ-d s Mmi-s i d-iceggeɛ, axaṭer Mmi-s-agi n Sidi Ṛebbi d netta s yiman-is ay d awal, i d awal-agi yellan di Ṛebbi. Am wakken yura di Linǧil di Yuḥenna, ma ad nini Linǧil, lmeɛna-s lexbar n lxir. D tagi i d lmeɛna-s. Nwala akken kulci yellan di tektabt iqedsen d lexbar n lxir ay yellan deg-s. Kulci d lexbar n lxir. Am wakken neqqar di ddunit, lemtel-agi neqqar-it s lɛibada. Neqqar ddunit deg wass d yir lexbarat, ama deg yiḍ d yir tirga. Axaṭer ddunit ur tesɛi ara lexbar n lxir ara ɣ-d-tefk. Meɛna sɣur Sidi Ṛebbi yusa-yaɣ-d. Kra n wid i t-iqeblen Ɛisa Lmasiḥ, tettunefk-asen tezmert ad uɣalen d dderya n Ṛebbi. Wagi yura di Linǧil-ines di Yuḥenna ixef amezwaru. Kra n wid yumnen yes uɣalen d dderya n Ṛebbi. D wagi ay d lmeqsud n Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Lmeqsud n Ṛebbi ad yesɛu tafamilt am akken neqqar. Lmeqsud n Ṛebbi ad yesɛu dderya i gar yeqqim, dderya i gar yili yid-sen. Acuɣer ara tafeḍ ass-agi Sidi Ṛebbi iɣab ulac-it? Ur t-tettafeḍ ara deg wulawen, ur t-tettafeḍ ara deg yexxamen. Axaṭer ur t-qbilen ara leɛbad akken ad yili d baba-tsen. Am wakken yura deg wawal n Ṛebbi, igerrez wakka. Wagi ad t-nɣer, yers di tektabt iqedsen, d ayen yersen di Yuḥenna, i yura wakka, deg ixef amezwaru. Yenna win akken yellan d awal. Twalaḍ tagi d ttebcira n Ṛebbi? Mačči d lɛibad i tt-id-isnulfan. Yuḥenna imqeddes ittweḥḥa-d fell-as wawal-agi yellan d lexbar n lxir i kul yiwen. Ɣef mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen. Acu i yenna? Yenna win akken yellan d awal. Yeɛni Ɛisa Lmasiḥ. Yenna yuɣal d bnadem. Twalaḍ? Win akken yellan d awal yuɣal d bnadem. Yenna nwala merra lɛezz-is, akka i yura, nwala merra lɛezz-is, d lɛezz awḥid, d lɛezz n mmi-s awḥid d-ikkan di baba-s. Sidna Ɛisa ikka-d di baba-s. Win akken yellan d awal yuɣal d bnadem. D awal n Sidi Ṛebbi i yuɣalen d bnadem. Yenna nwala merra lɛezz-is, d lɛezz n mmi-s awḥid i d-ikkan di baba-s. Wagi d ayen d-ittaken merra ttbut. Ma ad nini Lmasiḥ Ɛisa, Lmasiḥ Sidna Ɛisa, d awal n Sidi Ṛebbi. Acu i nesla yura? Yura belli Sidi Ṛebbi yefka-yas yewṛet di kulci, axaṭer d baba-s. Siwa baba-s n bnadem i izemren ad yefk lweṛt i mmi-s. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yewṛet ayen yesɛa baba Ṛebbi. Ayen yesɛa baba Ṛebbi d tazmert meqqren. Ayen yesɛa baba Ṛebbi d tazmert yesseḥluyen imuḍan. Ayen yesɛa baba Ṛebbi d tazmert yettaken lehna. Ayen yesɛa baba Ṛebbi d tazmert immalen iberdan. Ayen yesɛa baba Ṛebbi d tazmert irefden. Wigi merra yesɛa-ten Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ɣef wakka, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, i awen-d-issawel ass-a, i kunwi, i nekni merra, i wakken ad d-tasem ɣur tezmert-agi n Sidi Ṛebbi. Ikemmel yura deg wawal n Ṛebbi, yenna kra yexleq Sidi Ṛebbi, amer mebla yes, ilaq kra yellan ur yezmir ad yili. Axaṭer leḥbab-nneɣ ɛzizen, Sidi Ṛebbi, asmi yexleq ddunit, d kra yellan deg-s, ur d-yeddim ara tafḍist d umelqar ad isemmer. Meɛna, amek? Mi d-yenna awal, ayen yebɣa ad yili, yella. Yexleq kulci s wawal-is. Kulci s wawal-is. Ma nɣer di tektabt n laṣel n ddunit, ad naf yexleq Sidi Ṛebbi kulci. Meɛna amek? Taktabt n laṣel n ddunit d taktabt tamezwarut. Am akken neɛlem, taktabt iqedsen teɛmer 66 n tektabin. Taktabt tamezwarut qqaren-as laṣel n ddunit. Sidi Ṛebbi mi yexleq kullec, yexleq-it s wawal-is. Yenna ad yili yiṭij, iṭij yella-d. Yenna ad tili lqaɛa n ddunit, lqaɛa tella-d. Kulci s wawal-is. Ihi dagi ad nefhem belli awal-agi i s-yexleq Sidi Ṛebbi kullec, d tazmert meqqren yefka-tt i mmi-s, yewṛet Sidna Ɛisa. Ihi dagi ad nefhem belli kullec yettwaxleq s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Lukan mebla yes netta, acemma deg wayen yellan ur yezmir ara ad yili. Anwa i s-nezmer ad namen ad iqeɛɛed wul-nneɣ di liman? D win yesɛan tazmert n Ṛebbi neɣ ala? D win yesɛan tazmert n lmaḥibba neɣ ala? Teẓram a leḥbab, awal n Sidna Ɛisa d awal n Ṛebbi. Teɣram awal n Sidna Ɛisa? D acu i tufam deg-s? Siwa ayen ẓiden, siwa lmaḥibba, siwa leḥnana. Yettḥunnu. Teɣram awal ur nelli ara, ur d-nekker ara ɣur Sidna Ɛisa? Ad tafem lxilaf d ameqqran. Anɛam, lxilaf d ameqqran. Acu i yuran deg wawal n Ṛebbi di Yuḥenna 3:16? Yeɛni, ixef 3 taseddart 16. Yenna akka i iḥemmel Sidi Ṛebbi ddunit, acu yexdem? Ma d-nini iḥemmel ddunit, yeɛni iḥemmel at ddunit. Nekni i ɣ-iḥemmel, iḥemmel-aɣ nekni. Akka i iḥemmel Sidi Ṛebbi ddunit, armi i d-ifka mmi-s awḥid. Mmi-s-agi fi ɣ-d-ihḍer. Armi i d-ifka mmi-s awḥid, kra n win yumnen yes ur ifennu ara, meɛna yesɛa tudert idumen. Twalaḍ? Mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen, deg-s ay d-tekka tudert. Mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛlayen, deg-s i tella tezmert, i si uɣalen wid yeddan yid-s, wid yumnen yes, uɣalen ula d nutni d dderya n Ṛebbi, am wakken i ɣ-t-id-yenna wawal-is. uɣalen d dderya n Ṛebbi. Awal-agi n Sidna Ɛisa, d tazmert n Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, d tazmert n Ṛebbi. Ilaq ad nefhem d acu-t, amek i yella. Sidna Ɛisa yella deg igenwan ɛlayen. Yella di lɛaḍima n Baba Ṛebbi deg imukan ɛlayen. Yers-d ɣer lqaɛa ɣur-neɣ i wakken ad ixdem ccɣel-is, ad ixdem ccɣel-is i leslak-nneɣ. I wakken ad aɣ-d-yehder awal yeččuren d tidet. Awal yeččuren d tidet. Awal yesɛan ddwa ḥellu. I wakken ad namen yes. Ma yella ur numin ara yes, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma yella ur numin ara, am win akken ad yawin ddwa ihelken. Yella d amuḍin ad yawi ddwa, meɛna ur t-yečči ara. Isers-it, yeǧǧa-t akkin. Ur yezmir ara ad yeḥlu. Ma ara namen s wawal n Sidna Ɛisa, ad t-nerr ɣer wul-nneɣ. Ma ad t-nerr ɣer wul-nneɣ, d amsellek i nesɛa deg wul-nneɣ. D lehna i nesɛa deg wul-nneɣ. Ulac lxuf n ddunit. Awal n Sidna Ɛisa, d netta i yennan, ḥṣut akka, nekk ɣelbeɣ ddunit. Acḥal a leḥbab-nneɣ ɛzizen, d lɣaci ass-a di ddunit ttemɛafaren. Ttnaɣen d ddunit i wakken ad rebḥen. Ttnaɣen d ddunit i wakken ad d-ḥellin kra. Ttnaɣen d ddunit i wakken ad tt-issinen. Aṭas n win ara k-yinin, nekk fehmeɣ ddunit. Ulac win tt-ifehmen. Ddunit a leḥbab, anwa i tt-ifehmen? Siwa win i tt-ixelqen. Siwa win i s-tettwaxleq. S Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Kulci yis i yettwaxleq. D awal-is i aɣ-t-id-yennan. Win akken yellan d awal, yuɣal d bnadem. Nwala merra lɛezz-is d lɛezz n mmi-s lewḥid i d-ikkan di baba-s. Sidna Ɛisa ikka-d di Baba Ṛebbi. Llan igad ur nefhim ara, wehmen amek. Qqaren-ak Lmasiḥ Sidna Ɛisa ilul-d ɣer ddunit. Ilul-d di ddunit. Lmasiḥ Sidna Ɛisa ur yesɛi melmi yebda wala melmi yekfa. Yella dayem d awal di Ṛebbi uqbel ad d-ilal ɣer ddunit. Yella dayem d awal di Ṛebbi di laṣel n ddunit kamel. Asmi yexleq Ṛebbi kra yellan, mi d-yenna awal, kulci ad yili. Awal-agi d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Meɛna asmi d-ilul ɣer ddunit, ikcem-d, d akcam i d-ikcem ɣer ddunit. A leḥbab, ilaq ad nefhem tidet-agi i wakken ad nesɛu lehna. Tidet-agi tusa-yaɣ-d deg wawal n Ṛebbi i ɣ-d-tusa. Tusa-d deg wawal n Lmasiḥ yellan d awal n Ṛebbi. Lmasiḥ Sidna Ɛisa ilul-d ɣer ddunit, meɛna yella yewjed yakan di Ṛebbi d awal, uqbel ad yexleq kra yellan. Asmi i d-yekcem ɣer ddunit, i wakken ad aɣ-d-yawi awal yettaken lehna, Sidi Ṛebbi ihḍer-aɣ-d s mmi-s. Mi ara nɣer a leḥbab-nneɣ ɛzizen awal i aɣ-d-yusan s yimi n lanbeyya, mačči kifkif. Nwali Lmasiḥ Sidna Ɛisa belli d netta i iferqen lewqat, iferq-iten lewqat ɣef sin. Illa lweqt n tazwara, am akken i d-nesla yenna, illa lweqt n taggara. Lweqt n tazwara, di tazwara ihḍer-d Ṛebbi s yimi n lanbeyya, imir i d-usan leqwanen n Sidi Ṛebbi. Teẓram a leḥbab-nneɣ ɛzizen lqanun d acu-t? Acu i d lqanun? Lqanun n Ṛebbi d lḥeqq. Twalaḍ? Meɛna lḥeqq, lḥeqq yettɛaqab, lḥeqq ulac deg-s ssmaḥ. Meɛna awal n Sidna Ɛisa, netta yusa-d ɣer ddunit, illa deg imukan ɛlayen, yusa-d ɣer ddunit i wakken ad yawi lmaḥibba d ssmaḥ. Ad yawi lmaḥibba d ssmaḥ i lumma. Mačči d lqanun i yerra ɣer rrif. Lqanun ibedd, d ayen ara nwali i tedwilt i d-iteddun. Lqanun dayem ibedd. Meɛna, imi lqanun ulac deg-s ssmaḥ. Lqanun xdem tafeḍ. Lqanun xdem xelleṣ. Meɛna Lmasiḥ Sidna Ɛisa, netta yusa-d s lmaḥibba-s meqqren, i wakken d netta i ixellṣen kulci deg umkan-nneɣ. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, nessaram tfehmem awal n Ṛebbi, ad terrem ɣer wul-nwen, akka ad awen-yuɣal d tafat, ad tettwaselkem. Qqimet di talwit n Sidna Ɛisa, ar tufat.